เคค่ะ เห็นสไลด์เนอะครับผมโอเคไปกันเลยค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็หลังจากที่เรียนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็น wireless communication and network part 2 โอเค and we will start with the network topology. Before we start about with the network topology, let's recap a little bit. Last week, we have learned about I review a little bit of the physical layer, right? How we can prepare the signal that is appropriate to send into the channel, right? We learned a lot about this. And I introduced you for the upper layer, which is the MAC layer, right? I expect that you understand how multiple users can access to the medium at the same time นะคะก็คือสัปดาห์ที่แล้วอาจารย์รีวิวเรื่องการเตรียมสัญญาณก่อนที่จะส่งไปใน Channel รวมถึงแนะนำถึงการทำงานในstack ที่สูงขึ้นมาในส่วนของ Data Link Layer หรือว่า MAC Layer So what you learned last week is about the fixed assignment right multiple access, which is FDMA, TDMA, CDMA, and also random access, right? I mean, you have learned about Aloha protocol and also CSMA. And today I'm going to explain about upper layer of the data link, which is network topology, I mean, network layer. And you have to understand about the network topology. Okay. So let's start with what is the network topology. So the words of next, I think you have heard about star topology, mesh topology, bus topology, or ring topology to some extent ใช่ไหมคะเคยได้ยินคำว่าพวก star topology บ้างแล้วใช่ไหมคะบ้างไหมนะคะโลกอย่างก็อย่างชาริฟเคยได้ยินไหม mesh bus อะไรเงี้ยเคยได้ยินบ้างไหมคะ อาจจะเคยได้ยินไม่เคยได้ยินนะครับในตัวของเมชครับอาจารย์แบบว่าตอน mesh ใช่เขียนโค้ไหมคะดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับโอผมเคก็ผมคือได้ยินสตาร์ในระบบ star Database ครับอาจาร topology ย์ Okay. Okay. So let's talk about it. What is this? So start with the words network. Network. What is a network? If I ask you about a network is like many devices can connect to each other, right? And then if those device can connect with each other, what kind of layout or organization in it that they can access to each other? คือเวลาเรามีเน็ตเวิร์กก็หมายความว่าเรามี device หลายๆตัวใช่ไหมคะในเน็ตเวิร์กทีเนี้ยเวลาที่ device 1คู่เขาจะส่งสัญญาณกันมันก็จะมีหลายเขาเรียกว่าหลาย layout ในการส่งนะคะ the word that I say layout is the topology okay so the word network topology by the definition is that it is the organization of the node in the network and if we focus on IoT-based application, there are two organization of the node, or there are two types of the topology used in wireless IoT. So the first one is the star topology. Okay, so it's look like this. We have one device that is called coordinator that can control other node. Other node means the end node, like this. Okay, so I will explain in the next slide about how this works. And then what you can see here in the second type of the topology is called mesh topology. Okay, so as I mentioned, the network is the things that contain many nodes or many devices, right? For the mesh topology, this device can connect with each other without the things we call coordinator. So we don't need to send our information to one person and then that person will convey your information to other, act as the star topology. So, okay, let's see a little bit in the detail of the star topology. So each node in the network communicate directly to the central point. Okay, so this is the main concept. So the node, or actually we can say node as the end device. This node, if the node here, for example, A wants to communicate with node B, they cannot
send the information directly to each other, what they can do is to send the information to this person. So this is the central point of the topology, and it is called coordinator. Okay. So if the node is intended to communicate to other node, the data must travel through center of the star topology, which serve as the coordinator for all nodes in the network. So if you sometimes it's called like mother and slave or master and slave. So master is like the one who control other nodes, and the slave node is kind of like the end node like this. Okay, but in other words, for the mesh topology, so the mesh topology sometimes is called peer-to-peer topology. So when the node want to communicate to other nodes, so they just like, okay, send it directly to the other node. But please note that it can send the information if the range are in, if the node is in the range of communication. Because think about wireless communication, if the node, the other end is too far, so the source that want to send information may not like send the information to the destination successfully, right? Because it's too far. So the second bullet is that the node can communicate to other node within the wireless range. It depends on what technology it is used. For example, if the Bluetooth, if the node use the Bluetooth technology, the wireless range may like very have the small range of communication, right? It's like that. So note that the node can communicate to other node within the wireless range, depend on the technology. And for the mesh network, routing must be established between the node. Why is that? Why we need the routing table? So it's like this. So if this the node 1 want to communicate with node 4, what happened? So the node 1 can send information to the neighbor device, which is node 2, right? So this is like a neighbor device. So node 1 send information to node 2, but at node 2, there are an intersection. There are choice of transmitting the information. So if the node 2 send information to this direction to node 5 and then node 4. So how node 4 knows, because actually node 4 can connect to node 3 as well, right? Because imagine that the information is come like node 4 does not know what this message come from if there are no information in the message. พอนึกออกไหมคะคือตอนนี้อาจารย์กำลังอธิบายว่า mesh topology เนี่ยมันสามารถที่จะส่งสัญญาณกันได้เลยโดยที่ไม่ต้องส่งไปที่ master node หรือไม่ต้องส่งไปที่ coordinator เหมือนthe star topology ใช่ไหมอย่าง topology เนี่ย node สามารถที่จะ connect ไปที่ the other end หรือฝั่งปลายทางได้ผ่านคนนี้ผ่าน coordinator ดังนั้นก็คือโหนดที่ต้องการส่งก็ส่งไปคนนี้ก็ทำหน้าที่รับหน้าที่ดูแลเพื่อที่จะส่งต่อดังนั้นโหนด A กับ B ไม่จำเป็นที่จะต้องมี information ของการระบุ address ต้นทางหรือ address ปลายทาง address ต้นทางก็คือว่าตอนนี้จะส่งจากโหนด A ใช่ไหมดังนั้นมันจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีว่าโอเคแพ็กเกจเนี้ยหรือ data เนี้ยมาจากโหนด A นะหรือโหนด B ก็ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าไอ้แพ็กเกจเนี้ยไม่จำเป็นต้องมีเขาเรียกว่า something we call IP address I think you have heard about that right so ก็คือว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เพราะว่าคนนี้เป็นคนดูแลนะแต่ mesh นะเนื่องจากว่ามันสามารถส่งไปที่ใครก็ได้ที่อยู่ใน range ของการสื่อสารใช่ไหมคะคือถ้ามันอยู่ใน range ของการสื่อสารสมมติว่าโนด1เนี่ยมันสามารถสื่อสารได้ in this wireless range if node 1 can like communicate in this range so node 1 can communicate to node 2 but please note that by using this without master device or coordinator each node have to have something like routing table to say that okay this message number 1
is sent from node 1 to node 2, something like that. So they have to have things we call routing. Like we have to let the other end knows that this message come from which node. Okay, so in the package, they have to have like the address to transmitted to addressของปลายทางแล้วก็ต้องระบุว่าไอ้แพ็กเกจเนี่ยส่งมาจากไหนด้วยนะคะ Okay, not only for the package and at the node itself should have something like okay a record or a database or a table that keep the information about the address of uh, itself and the address of the destination พอนึกออกไหมคะก็คือว่า mesh topology เนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่มันซับซ้อนขึ้นมาหน่อยก็คือว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีใครสักคนที่ทำหน้าที่ในการดูแลดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะส่งข้อมูลไปอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการที่เรียกว่า routing ก็คือการหาทิศทางในการส่งทีนี้พอหาทิศทางในการส่งอย่างเช่นโนด1ส่งมาที่โนด2ใช่ไหมแล้วโนด2อ่ะมันมี choice ที่จะส่งไปได้ใน2ทิศทางดังนั้นอ่ะมันหลังบ้านมันจะมีกระบวนการในการดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนดีนะคะมันก็จะมี routing table บอกว่าโอเคไปที่โนด5เนี่ยไปได้นะคะแล้วก็ยังไม่มีใครส่งอีกถ้าสมมติว่ามันตัดสินใจแล้วปุ๊บมันก็จะ record ว่าโอเค package from node 2 is sent to node 5 and then this route this direction will be recorded in the routing table okay so the mesh topology is kind of a little bit complicated compared to the star topology because each node has to make the decision which direction to go to นะคะก็คือแต่ละโนดเนี่ยมันก็จะมีความฉลาดมากกว่า star topology I mean the device in star topology does not need to like make the decision right but for mesh topology it has to make the decision what direction they should send the information to okay มีคำถามไหมถ้ามีคำถามถามได้ตลอดนะคะ if you have any question during my teaching you can interrupt anytime okay ก็คือโอเคสรุปว่าใน IoT based application น่ะมันก็จะมี topology ที่ใช้อยู่หลักๆนะคะคือ2อันก็คือ star topology กับ mesh topology เนาะนะคะทีนี้as of this slide I want to show the how it works I mean if the star topology is choose to use in the IoT application okay so let's review a little bit about the IoT stuff, right? At the beginning, I already mentioned about this. So we have to have device or we call things, right? In the device, it has contained the sensor, right? This is sensor and it has to contain about the computing unit. It has to has the communication protocol, right? ก็คือใน1 device เนี่ยปกติเวลาเรามีอุปกรณ์หนึ่งใน IoT application ใช่ไหมคะสิ่งที่เราต้องดูก็คือว่าเราต้องการที่จะเก็บข้อมูลอะไรใช่ไหม For example we want to monitor the soil the dry of the soil in the smart ใช่ไหมสมมติว่าอาจารย์มี smart farm แล้วอาจารย์ต้องการ monitor ความชื้นที่อยู่ในดินอย่างเงี้ย how dry it is ใช่ไหม What you have to put into the device is the sensor so in the device we have to have sensor ใช่ไหมคะใน1 device แน่นอนเราต้องการวัดอะไรล่ะเราต้องการวัดความชื้นหรือความแห้งของดินใน smart farm อาจารย์ก็ใส่เซนเซอร์เข้าไป right? หลังจากที่เซนเซอร์ก็ทำหน้าที่วัดสิ่งต่างๆเช่นความชื้นแบบในตัวอย่างเนี้ยสิ่งที่เราจะทำต่อก็คือส่งข้อมูลที่ได้จากเซนเซอร์ไปที่ไหนคะไปที่ cloud ใช่ไหมแต่อย่างที่บอกว่าข้อมูลที่ได้จากเซนเซอร์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่เหมาะสมเพื่อที่จะทำการส่งดังนั้นต้องมีใครสักคนในการที่จะคอมพิวต์หรือทำข้อมูลให้มันพร้อมก่อนส่งดังนั้นมันจะต้องมี microprocessor or my computing unit right so after the sensor work capture the information and then it's time to like prepare the information to be ready right so microcomputer I mean the computing unit or microprocessor is the one who take care of that task
หลังจากนั้นทำไงคะก็คือเราเตรียมข้อมูลเสร็จแล้วมันก็ต้องมีตัวที่ใช้ในการส่ง right so after that we need to have the communication protocol what like frequency you want to use what kind of modulation you want to apply you need the frequency hopping space spectrum or not right so this thing is like okay we have to select the communication protocol how you send the information that capture from the sensor to be sent into the cloud. Okay, so this is the thing or the device. And after that, um, because in the network, if you imagine in the smartphone, there's a lots of sensor, right? Like 10,000 or many, right? So it should have someone to gather all the information. Okay, so the one who gathered information is called the gateway. So this is the one who collect all the information before it's sending to the cloud. นะคะ in the gateway, it has to have the same communication protocol. For example, if the device send information via Bluetooth, right? The gateway in this side should receive information in the like the same technology, so it has to have the Bluetooth module as well, right? This is a short range communication, right? And then after that, after the gateway collect all the information, it has to send to the cloud, which is very far away from the farm. For example, if we think about a smart farm, we have to have the server that is located very far from the farm. So in the gateway, it should have another communication protocol, which is, I mean, that can be used to send information from the farm to the central unit. Okay, so in the gateway, it should contain at least two protocol, one to connect to the things and one to connect to the cloud. Okay, if you see about how the node has the organization in the network is so this is example of the star topology, right? So actually coordinator is one, I mean one device,นะคะ, but it is smarter than the other node. Okay, by using the star topology, the device or the end node, or we can say that the node that contain the sensor can send an information to this person or this device, and then this device will be collect all the information and send to the gateway, and the gateway is the one who sent to the cloud. All right. So for this topology, a wireless device network connect various devices to the coordinator, and then this coordinator accesses a gateway. But most of the time, the gateway is used the Wi-Fi protocol to send the data to the cloud server. Okay, so this is an example of how the node, I mean the device can connect to each other and all information is sent to the cloud. So how about the mesh topology? Give me time to erase this one. Cannot erase this one, sure. Okay. It's not work well. But anyway, so this is my handwriting there, but I don't know why I cannot erase. Give me time to get rid of this one. โทษนะคะรอสักครู่นะคะอาจารย์ขอเคลียร์ Let me stop sharing หนึ่งขอลบ
Please allow me to stop record a while and then I try to figure out my slide นะคะ give me a little time ขอแป๊บนึงนะ